Imannayen d tmannayin n tilifizyun tamaziɣt inna ɣ tellam, ansuf yis-wen, berrkat did-neɣ ɣ tseddit yaḍnin n uɣawas-nnun Tamawayt n tsuta. Aɣawas-ad lli kun-ittawin ad tessnem kigan f tayssi-nneɣ tamɣrabit inna ɣ tella. Ɣass-ad nedda-d s tɣrmt-ad n Aqqa bac ad nessen ma gis illan n tayssi ɣ umu-yad did-neɣ, ad ur taggugem. Imannayen nneɣ d tmannayin, ɣikad tannayem nedda-d s iɣrem-ad n Lqesba lli ɣ ad nessen kigan n tɣawsiwin n tayssi d tmitar-nsent, amk nettannay timezgida-yad lli s ittini kuyan is temmerwas d tin Ḥessan lli illan ɣ Rrbaṭ. Yili did-neɣ umeddakel Lmehdi lli rad aɣ-isawel f tɣawsa-yad. Si Lmehdi, ma s ttini ddakira cceɛbiya ɣ lminṭaqa, is isker timezgida-yad, d ma d-iwin aylli ɣ nettannay tga ɣikad? Ɣ umezwaru, ar kun-nesnimmir, imeddukkal-nneɣ kullu, leḥbab lli ɣid uckanin, d tarabbut n lqana tamaziɣt lli d-ickan f ddnit ad daɣ-tesker ya ucnubc bahra yeswan d ya ucnubc lli ra izayd i tmeɣnast n tmaziɣt. D ɣikan, ɣikelli nettemnad mhayya ɣ tuẓẓumt udewwar Lqesbt, ɣikelli nettini ɣ ṣṣawmaɛa Lalla Baytullah lli s tyawssan ɣ tuẓẓumt i imezdaɣen n Lqesba d Sidi Ɛebdellah ben Mbarek. Tyawssan ula ṣṣawmaɛat Agadir Amɣar, ɣikelli nettini izd ṣṣawmaɛa-yad temmerwas d ṣṣawmaɛa n Ḥessan ɣ Rrbaṭ, d ɣikelli nessen izd ṣṣawmaɛa-yad illa dars yan ttarix bahra meqqurn, illa ma yettinin izd tella ɣ lɛahd n lmuweḥḥidin, illa ma yettinin ɣ lɛahd n lmurabiṭin, d ḍḍarfiya yaḍnit lli ɣ d-tuckam, yucka-d yan lfariq lɛamal ɣ wammas n Rrbaṭ, ɣ wammas n lmaɛhad n lbaḥt ɛla latar, skern yan lbaḥt ɣid, skern kullu yan lbaḥt ɣid, f ddnit ad issen man lfatra ɣ tella ṣṣawmaɛa-yad. Ɣikelli nesmuqul lbaḥt lli skern, usin gis zund lfexxar, ɣikelli nettafa zund tikurra tiqdimin, da nettafa ula iḥenkerriwen lli nettafa ɣ ɣinan, issen man lfatra ɣ llan, ula zund tirgin, bac ad issen man lweqt. Ɣunck-ad is ifka tizi lli ɣ illa ɣunck-ad neɣ d ur ta? Tizi lli ɣ illa ṣṣemɛit-ad neɣ d ur ta, ɣilad lḥad lɛan ur ta nessen manik as gant nnataij, ɣ sin Ṛebbi. D tella ṣṣemɛit yaḍnin lli llan ula nettat nit ur akk taggug f ṣṣemɛit-ad, lli s ttinin ula nettat is tella ɣ nafs lfatra, d temmerwas d ṣṣawmaɛa Lkutubiya, ɛafwan, Lkutubiya ɣ Mṛakec. Ya, Lkutubiya ɣ Mṛakec. Tella ɣ wammas udewwar Irḥan. Dak, imma ma s ttinin medden, ma d-iwin aylli ɣ tɣama tmezgida-yad ɣikad aylli ɣ teqqel? Ma d-tiwi ddakira cceɛbiya f ɣunck-ad? Ɣikad, ɣikelli ttinin medden ɣayad izrin, ar k-ttinin izd ɣid ṣṣawmaɛa, ɣikelli nessen izd ṣṣawmaɛa tka tin akk uggar n ɣikad, tka tin themmec, tka tin texla kullu. Ɣilad tucka lbiɛta n Salima Nnaji lli kullu ssen imezdaɣ n Lmeɣrib. Nettat lli tkellaf s termim lmaatir ttarixiya ɣ Lmeɣrib, ɣikelli tmuqlem ɣilad. Lḥemdullah, ɣikelli tga ɣilad ṣṣawmaɛa, ɣilad labas gis cwiya, ma ɣayad izrin tka tin tiyuhemmac ila axirih. D ɣikelli tmuqlem asga-yan ar as ttinin izd ɣilad nufa nettannay iga Agadir. Ɣid iga yan lmeqsurt n tmezgida, ɣikelli tmuqlem hati lmeqsurt d iɛemmad lli s tt-in tekka. Isutar lli gis illan. Isutar lli s tt-in gis kkanin. Imma d nit, ha ṣṣemɛit-ad nettemnad ɣ lqeddam, ɣid kullu ar as ttinin Agadir Amɣar. Kullu tigumma lli sutnin ɣid, kka ttinin ar as ttinin ɣ lqidam, ar as ttinin Agadir Amɣar. Ar as ttinin Agadir Amɣar, acku ɣikelli tezdid Ugadir, ɣikelli tnisi. Iyeh, ɣikelli tezdid Ugadir Amɣar, ɣikelli nettemnad nit ɣila. Imma is tella kra, masalan, kra n lḥikaya ar tettɛawad f lminṭaqa-yad, tarixiyan, f lɛalaqa-nnes d Ugadir-ad wala lɛalaqa-nnes d tmezgida-yad? Ɣikan, ɣikelli nesmuqul ɣilad ṣṣawmaɛat kullu lli nettannay ɣid ɣ tuẓẓumt n tmazirt n Uqqa, la ṣṣawmaɛa n Ugadir Amɣar, wala ṣṣawmaɛa n Rḥal, nesmuqul izd mani ɣ ttyubnant. Ttyubnant qerrbent i lwaḥa. Biḥukm annana ntmuqul is d linsan lliɣ d-yucka isers iḍarn-ns ɣid ɣ tuẓẓumt n tmazirt-ad, yucka-d ar itmuqul iddu s lblaṣt lliɣ iga, lliɣ ra yaf llan waman, lliɣ llant tɣawsiwin. Ɣikan nni ntmnna ula ɣ tamazirt n Tmdult, lmadina n Tmdult lli kullu ssnen mddn ula nttat. Lqiṣṣa-ns illa ma ittinin ula nttat, is tlla ɣ lɛahd n ladarisa ila axirih. D lfariq lɛamal larkulujya ula ntni xdmn gis ma itggan 26 wass ad kkan ɣinna. D ncallah ntmnna ɣid s uqddam ad nissan kullu ttarix, lmaati ttarixiya lli darnɣ ɣ tmazirt, bac ad sul ur nttini nnan iqdimen, nnan ɣwad illa ɣwad, ad nissan kra lḥaja iɣ darnɣ uckan mddn, ad naf mad asn nttini, maci asn nttini lɛahd n lmurabiṭin, lɛahd n lmuweḥḥidin, lɛahd n ladarisa. Nra ad mayad ra t-id-awint tɣawsiwin-ad lli immassn ɣilad s tussna lli izzigizn. Tanmmirt-nk f tifawin-ad lli ɣ-tfkit. Ak iḥfḍ Ṛebbi. Dar nssutur sul didnɣ tmunt ad nssn idɣar yaḍnin, imannayen-nneɣ d tmannayin, ḍfurat-aɣ. Haya tuẓẓumt n uḍwar n Ayt Rḥal. Ɣiklli ttinin centre. السلام عليكم. Haya ɣiklli tsmuqult timɣarin, munt kullu gint yan. Fad dint ad skent lmeɛruf, ɣiklli tsmuqult ha lmeɛruf, hati ɣ lguddam-nneɣ, hati kinin, hati timɣarin, ur asnt ṭṭfar luqt, han tyaqqant, gint tuggas lmeɛruf. Lmeɛruf ɣiklli tsmuqult ar gis skarn seksu, ar t-skarn s ṭṭariqa ttaqlidiya, ɣid ɣiklli tsmuqult, ar t-ggant, iyah, takat ar t-ggant. Fad dins kullu, ma dins luqt lli nwar, kullu tmun imzdaɣ n uḍwar, fad dins ad dmun kullu cci lmeɛruf gin yan, fad dins ad nssutul, ɣiklli nssutul, ncallah, abda yili lmeɛruf-ad ɣid s guddam, bac mddn. Iga yat ɣ lɛwayd. Iga yat ɣ lɛwayd. Iga yat ur ixṣṣa ad tftu ɣar ɣikan, da s-t-id-afin tasutin ɣiklli t-id-ufan willi llan. Iyah, ɣiklli nsmuqul nekkni ɣ mlli ɣ d-nurẓem s iwalli-nneɣ, ar nufa-d lmeɛruf-ad ad t-skarn mddn-ad, d ad ntmnna ɣiklli s yad nenna, ad izzigiz lmeɛruf-ad ɣid s guddam, bac kra iṭṭamẓ ɣ dar kra, tasutin f tasutin, kif nna Ṛebbi. Lalla Faṭima, is tufit ad aɣ-tsawelt f lmeɛruf-ad lli tskarm ɣi, max ar t-tskarm? Iwa, nekkni lmeɛruf-ad nɛaqel-id lwalidayn, lwalidayn, ar bdan skarn lmeɛruf-ad. Igan wan Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ar t-skarn lɛam ar lɛam. Asggwas ar wayeḍ. Ar zmun kullu ist uḍwar, aggur n zzit, lxeḍrat, sskkar, taywan t-id-iwa Ṛebbi, kma d gis iwa Ṛebbi. Mqqar fell-as mddn skarn lbaraka yad, kra gdan izrezq izul wan d-iwa Ṛebbi. Yaɛni, ma lɛwayd lli tmun d lmeɛruf-ad, matalan, ar tskarm ɣi tirmt n seksu ɣikad nttannay. Is aɣ tinimt kra n tɣawsa iɣ tsalam tirmt-ad, matalan? Is aɣ tinimt kra n wurar, ar tinimt ɣir taẓallit f ṛṛusul. La ddkar wanna issn ma ittini, ar ittini ɛad, iɣ ggawarnt ɣikad ɛmmrnt atay ula. Ar ttinint la ddkar n Ṛebbi. Taẓallit f ṛṛusul. أستغفر الله العظيم. Kiwan dayen ma issn ar ittini. Hakdak. Ɣunck-ad as tufam, mayad, is d ɣar seksu ka tskarm? Seksu ad skarn nitni ɣ lmeɛruf-ad. Lmeɛruf-ad. Hakdak. Ur aɣ itgru s uḥwac, ur aɣ itgru s walu, ar itɣumu iga ɣika. Ha? Uhu, aḥwac. Ɣayd izrin. Uhu, la, la, ḥkad beddel, nekkni ɣir ad cin lmeɛruf, dɛun nfisin. Maca nniɣ, matalan, ɣar tumɣarin ay ttilin ɣ isnwi n lmeɛruf, ntnti ad d-ismun mddn n uḍwar. Timɣarin, timɣarin. Ma d iwan ɣunck kan iẓ. Iwa, askar lmeɛruf Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ndafɛ Ṛebbi ma ihrec. Is d irgazn ntni, ma f saqsaɣ, is d irgazn ur darsn illi kra n twuri ɣ lmeɛruf-ad ntni as t-skarn? La, irgazn ur d-daxal nɣ. Hakdak, kunni msa. La, wala ma d-irezq Ṛebbi. Zun iɣ llan ɣ tmezgid. Iɣ llan ɣ tmezgid, ar asn nṣif id acku lmeɛruf s tmezgid, ccin tgid. Iɣ id dark iɣ inwa. Hakdak, mzyan. Ula wanna d-iwa Ṛebbi. Hakdak, irgazn ntni ɣ lmunasaba-yad ur aɣ skarn walu. Ur darsn tlli kra lɛadat zdid lmeɛruf-ad. Aqla lmeɛrufa d wanect daxaliyan. Bla ɣikan timɣarin ar tt-iskarn, ccin lḥcum, ccin tɛyalin, ccin wa d-yiwi Ṛebbi. Lmeɛrufa ar s-tufid ya ucku s tmezgid neɣ sin ccin deg-s, wala deg-s llanin, dar takuzin ɣikan iɣ-inwa. Ṣafi. Hiya, ra nit nzid nec seksu ɣass-ad. Iya, ncallah, iɣ teqqel bra ccin. Ad kem-isserbeḥ Ṛebbi. Ad kem-isserbeḥ Ṛebbi. Imannayen neɣ tmannayin, ɣikad lli teẓram, ad neẓra lmeɛrufa-ad neɣ d lmuqqar-ad lli ttawskaren kraygat tiklit ɣ useggas ɣ wand azemz-ad, lliɣ nettafa izdi s aɣ ismun midden n uḍewwar-ad ar agis tmun s temɣarin, awin-d tuget n tɣawsiwin, kuyad ma d-tiwi, afad ad tessenjem ad yili ulmuqqar-ad lli smun medden, nẓuẓ da tɣumu tɣawsa-yad ɣ dar uḍewwar-ad ula iḍuran yaḍn ula tuget n tmnaḍin ɣ tmazirt-nneɣ. Imannayen neɣ tmannayin, rad nmatti ɣilad ad nẓer taɣawsa yaḍnin lli zdin d tayssi n udɣar. Tamazirt n Bani tga-tt ɣ tmizar n Lmeɣrib lli dar tella tayssi s takart-ns kullu. Tella tayssi timeslit, ɣaylli mi nttini tturat lmaddi. Tili tayssi tamiwant, tturat ccafawi. Ili tuget n wanaw n tayssi lli sul lukan sul ḥḍan medden. Medden ḥḍan mayad, ḥtafḍen fell-as, walayenni nfaq mas d tayssi-ad is a tedda imik s imik. Llan lasbab, rubbama, tuget n tɣawsiwin, lhijra, l'UNESCO hati tesker yan lebriḥ ɣ 2010, mas d kullu tayssi tar timeslit, yeɛni lamaddi, tturat lamaddi, is a tt-itehdid yan lxaṭar. Yan lxaṭar ɣ jmiɛ lmanaṭiq n lɛalam, maci ɣ darnɣ ka. Iɣ ur gin medden tagest-nsen. Hati mayad ira kullu iftu. Ukan iɣ nsawal f tayssi timeslit neɣ tayssi tar tamatta lli igan tturat lamaddi, is tufit a tsawalt f nnamaṭ n uḥwac, matalan, lli llan ɣ tqbilt-ad n Uqqa d udɣar-ad lli ɣ nella n wusun n Irḥal? Timizar n Ddubani kullu, men f Umezgiḍ, ar Ṭaṭa, ar Tissint, ar Aqqa, ar Tamanart, ḥḍant anawen. Illa gis wanawen, ur d yan wanaw ka. Yan wanawen uḥwac. Iɣ d-nucka matalan s Uqqa, usun d ya Aqqa, ar nettafa matalan irgazen ar skaren, akken tnɣayd izrin ar skaren ahnaqqar, ɣilad ar skaren dders n Uqqa, ar as-ttinin dders n Ddubani, netta ay tt-yawcaren ɣid irgazen, yili uḥwac n tɛeyyalin. Agwal n tɛeyyalin, illa sul ukan fell-as ḥtafḍen sul ɣassa, tamazirt ad tga ɣ tmizar lli ɣ sul ila uḥwac imikk n taḍfi, aḥwac n tɛeyyalin imikk n taḍfi. Hakada kim aḥwac-ad n tɛeyyalin nɣid, ma titmyazn f iḥwacn yaḍnin n tɛeyyalin, matalan, ma s naḥya d iḥwacn yaḍnin? Ra ikmlx ma s naḥya. Awalan, timelsit. Timelsit lli lsant tferxin ɣid tga tnaḥyat d ɣaylli tmelsit n tmizar yaḍnin. Ina timelsit-ad ixṣṣa ad tackeḍ d wanaw n wammak lli ɣ llan medden ɣid, n ṭṭabiɛa d lmunax lli llan ɣid. Ɣakan af nttafa matalan timelsit tga xtalmi tin faḍfaḍa. Yeɛni, ukan tmun d nnuqqurt, ur nettu mas d tamazirt Uqqa is tent-tekka ɣayd izrin, tyawssan s nnuqqurt. Yeɛni, acku illa lmeɛden n nnuqqurt ɣaylli ɣ leqraba n tmdult ɣi, ukan ar nettafa nnuqqurt tḥaḍer bezzaf ɣ tmelsit. Yili udɣar, yeɛni lximar lli lsant tferxin. Yeɛni, wad iga lɣali. Ukan ar nettafa dax amussu, yeɛni, ar nettafa aḥwac kullu, mkinna ra igt, ar t-nettafa ityassa f kraḍ inkan. Inka amezwaru iga-t urar, neɣ d cciɛr, neɣ tanḍamt, inka wis sin iga-t ṣṣawt, anya, azzit, yeɛni lɣali, azzit ar gis nettafa talɣat, ar gis nettafa tayitit n llun ad ɣali, d ilman umussu. Ma ɣ nettafa bnisba lurar, ar nettafa kullu urar n Ddubani yan iga. Hiya tanḍamt n Ddubani kullu yan tga. Talɣat n Ddubani kullu yan tga, cwit mcucka d lmunax, nnuɛ n lɣali. Bnisba liqaɛat, ar bzaf shimman ayt tmazirt ad s ladawat liqaɛiya. Ukan ad ur nettu mas d ɣid as d-izwur ganga. Ganga lli ɣ d-ikcem s Lmeɣrib, lmanaṭiq ad as d-izwur. Ar nettafa ganga, ar nettafa tallunt, ar nettafa. Bnisba lumussu, Amussu ɣid iga taqil, iga itqel bzzaf. Imma ɣ tneḍḍamin is aɣ nttafa tineḍḍamin ad lli illan ɣ wanaw ad n usays, is gant tineḍḍamin timaynutin, neɣ d ar nttafa midden usin nnut sul aylli d ufan? Tanḍamt, ur telli tnḍamt tamaynut s wammak ad lli gant tinnayt ɣila. Nttafa matalan tanḍamt sul ukan tɣwin inḍḍamn s talalayt lli asn d fln id babatsen, talɣatin lli asn d fln id babatsen, d lmaɛani, lmeɛna lli asn d fln id babatsen, ad as tili tanḍamt, ad as tili tezdayt d ṭṭabiɛa d wanaw n kulci rrumuz lli steɛmalen inḍḍamn ɣaylli ɣ lmanṭaqa, ad asn tili tezdayt d ɣaylli illan, ɣaylli ar nttafa g jjuf iḥaḍr bzzaf ɣ tnḍamt, ar nttafa matalan lḥenna iḥaḍr ɣ tnḍamt, ar nttafa nnuɛ n lksut d lqcuc n nnuqur tḥaḍrn ɣ tnḍamt, kulci ma ɣaylli illa das ɣaylli. Aw nettu ɣid daɣ aqqa is ittwassan ɣayd izrin s nnḍm. Lianna ɣid aɣ illa unḍḍam meqqur n Jamaɛ Bni Ɣil, d yiwis Muḥemmad, yeɛni fln d ar ttakka tasut i tayya, ar tḥfaḍn kullu inḍḍamn lli tnḍamn ɣilad, iɣ tn tseqsat ar tn taft ɣwin kullu laṣwar-nsn dar willi zrinin. Ɣwin laṣwar-nsn dar willi zrinin. Ssi Ibrahim, ra nddu ɣilad ad nawi imannayen-nneɣ ad annin tasayst ad n udɣar ad bac ntni ad ssaggwin tiɣawsiwin ad kullu lli tnnit, ɣumuyat didneɣ. Aḥwac n tmazirt. Aḥwac n tannayat. Ntmenna nekkni adwar ad ibqa ɣikad, a gis ur ṭṭrnt tiɣawsiwin yaḍnin lli kullu. ولا إلى لا إلى. بارك الله لحسن المكان هذي. إماك ما تسايغن. ألا إلى لا إلى ذي. Adrar n Bani Ɣirnes nufa-t-id. Imak ma tasayaɣ. Alay, alay, ladi sulnit iṭṭaf rrsum-nnes d lḥujuj, imak ma tasayaɣ. Alay, alay, wasrik sawal ar ittaɣ umargawal irar d lɛaqer aseknesaw. Alay, alay, wasrik sawal ar ittaɣ umargawal irar d lɛaqer aseknesaw. Alay, alay, wasrik sawal ar ittaɣ umargawal. Bṣaḥtkum, ayyuz nnun. Imannayen nɣ tmannayin, nẓra kigan n tɣawsiwin lli zdin d tayssi lli llan ɣ udɣar-ad n Uqqa, nẓra tugt n tɣawsiwin lli s nsyafa is tent ixṣṣa waray ɣ umnid-ad, afad ad awḍent ad lkment nɣ d tasutin lli rad yack. Imannayen nɣ tmannayin, aɣawas-nneɣ ɣ tseddit-nnes n ɣass-a yiwḍ taggara-nnes, ar taseddit yaḍnin, ar timlilt.